Dali, pakita mo sa camera, bilis. Ate Kolay. Steven, look at the camera. Ate Kolay, hi. Sige, dali. Dali, dance, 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 princess. Super Raggy. Super Raggy. Dali. Dance ka doon. Dali, doon. Dance. Wala sa mood ah. Yes! Raggy, dali doon. Super Raggy. Super Raggy yan eh. Anak ni Superman tsaka ni Raggedy Ann. Oy, doon ka. Princess. Dali, dance, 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 dance. Satisfied, baby. Nobody wanna see us together, but it don't matter, no. Cause I got... Yes! Naging lalaki si Super Raggy. Okay, dance! Dali! Di ba, kailangan may buhok si Superman? Bakit tinanggal mo? Nag-iisip siya. Papa mo sa basura. Ay! Ba't tinapon sa basura? O, dali, dance na, dance na. Oh, don't do that to me. I already did it to you, Stufu. Kasi hindi na raw siya anak ni Raggedy Ann. Kinalimutan niya ng nanay niya si Raggedy Ann. Kaya si Superman na lang daw ang daddy niya. So, Steven! Go! Dance! Hindi ako na gusto yung tutubig. Wala. Wala nang bala. Nasasayang naman yung aking ano.